Uporabljaj tlaplji. In zdaj počasi. In pokaži skozi ekrti ala sekund. Naprej, drži. In nazaj je fase zadaj. In ekrti. In zaprem v peto. In pordebra naprej, dolge, ne hiteti. In počasi, punce, zato imamo, ne se prestavljati nazaj. In gor. Tandi. In petke naprej, obračaj. Hop. In gremo noga 45, primi boke. Andeor. Potrudimo se, andeor. In peta naprej, tandi nazaj. In gremo dol. Kolenčka odpreti, obe nogice odpreti. In nazaj. In grem arabesk. Dajmo 90, petke odprem. Raven hrbet. In stoj, še spusti drug, povišaj arabesk. Preden greš dol in končam.